أتت عجوز إلى رسول الله, Делан Элча волчу цхьа йоккхастаг йиънера бах, Ӏалайхиссалату вассалам. Оцу йоккхастаго аьлла-кх Делан Элчане, Ӏалайхиссалату вассалам: «Я РасулаллахӀ, ша ялсамани чу яхийта алий, Деле шена доӀа де», аьлла. Хаза доӀа ду, дуй, а? Оцу меттехь Делан Элчано олу: «إن الجنة», ялсамани, олу Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, «لا يدخلها عجوز», баккхийчеран меттиг яц олу, йоккхастаг чу гӀур яц уьш олу. Важа тӀаккха и зуда цец а йолий, оьгӀаз а йоьдий, ялха а йоьхуш дӀавоьду. Хьажахь, баккхий нах ялсамани чу бохуш бац олий дӀавоьду. Шен дагахь. Йо, Делан Элчано олу, Ӏалайхиссалату вассалам, цуьнан и халонга даьлла ма хиъна. Хьо йоккха йолуш гӀур яц бохург ма ду шен олу, кхетий. Жима а йолуш гӀур ю хьо, олу цо. Хьо къона а йолуш гӀур ю ялсамани чу, къена а йолуш гӀур яц боху маьӀна ду шен олу, кхетий. Ялсамани чохь мел воккха волуш велларг а, мел жима волуш велларг а, оцу ялсамани чохь цхьа хан йолуш хир ду бах. 33 шо долуш, 33 шо долуш. И ду Делан Элчано бохург, Ӏалайхиссалату вассалам. Дала цу ялсамани чохь цхьаьна тойла вай. Цхьа а дӀа ца къасталуш. Кхузахь берш, боцурш тӀехь. Дала мукъ лахь, цхьаьна кхетар ду вай. Дала декъал дойла вай.